Oubli pa lapolites. Salut! Korek, korek, twa, korek. Ayo wi, lezanfan, tousa korek. Wey, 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 wey. Biznes korek? Me zisteman, nou pe koz biznes. Mo ena kiksoz pou dir twa. Depi kelke tan, mo bann ti kamarad ek mwa mem, nou koz Space Station Max avek twa. To kone, non? Ki swa di an pasan, li gratwi an se moman, hein, parski ena kanpagn Kas Danta avek MIPS e Visa. Bref, aujourd'hui, on va parler du back-office web. Chaque entrepreneur aura accès, grâce à son login privé, à ses chiffres mensuels, les statistiques, le statut de transaction, et cela pour toute transaction, que ce soit mobile ou carte. Donk, si to ena enn petit ou mwayenn antrepriz, ki to fam de menaz, to fer zong, to fer makiyaz, plonbri, pourkwa pa, e ki to pena enn masinn kart, e ki to pe toultan struggle pou ki dimoun pey twa, parski zot trouv tou sort trikaz pou zot pa pey twa toutswit, MIPS is just a WhatsApp chat away. Avek Kas Danta, avek MIPS Pay Station, nou lavi serye. Napa kas san kas. Epi dir nou napa pankot partou kot nou ale. Avek Kas Danta, MIPS Pay Station, zis pou pey lezot la.